Dai ni hti na a Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 21, daw kaji 1 kaw nna 11. Bai shi shanhte hpe tsun ai gaw, mungdan langai hte langai mi rawt malang gasat hkat na mara ai. Hkawhkam mungdan ni langai hte langai ninghkap gumlau hkat na mara ai. Nnang nawn kaba ni nawn wa na ra ai hte hku hku ai. Ana zinli ni shara mi kaw nna shara mi byin na ra ai. Sumsing lamu de nna hkrit hpa lam ni hte atsam rawng ai lamik kumla kaba ni dan pru na ra ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu ga ai shaloi e, Yerusalem nawku htingnu hten run mat ai lam na chye lu ga ai. Sanpra ai Catherine gaw hkawhkam Constantine a kasha rai nga ai, tsaban masum ten, Hkristan ni hpe zingri ai ten, tara a matu sat kau hkrum sai. Shi a mau na zawn re ai makam masham hte hkaw tsun sakse hkam nga ai majaw, masha ni hpe Hkristan makam masham de galai kau ya lu ai majaw, shi hpe nga leng shaprai hte rin sat kau hkrum sai. Shi gaw makam masham ninghkring ni, hpungtang hpaji ninghkring ni, tara agyi ni, shangun ma ni yawng a kamhpa ai sanpra ai masha langai mi mung rai nga ai. Bai shi gaw dai aten hta htawk dang ana byin ai ni hpe makawp maga ya ai jan re hpe chye lu ga ai. Shi gaw sanpra ai Christopher, sanpra ai Barnaba ni hte maren n dum shami si mat wa ai. Bai sanpra ai Catherine gaw shinglet hta byin chye ai ana ni hpe laksan makawp maga ya ai jan ngu kamhpa ma ai re. Dai ni na kabu gara shiga hta e, mungkan ntsa byin hkrum nga ai ana zinli, hkrit hpa, hpyen amyu myu ni hpe tsun da nga ai. Dai lam ni hpe Madu Yesu gaw hkum hkrit myit, hkrit tsang, yawn hkyen hpa lam ni mahkra gaw anhte a prat a matu jahtum n re. Dai gaw sumsing mungdan she re ngu tsun da nga ai. Shing rai, sanpra ai Catherine zawn, jam jau yak hkak ai ten ni hta e mung, anhte gaw Madu Karai Kasang hpe tutnawng kamhpa ra nga ga ai, ngu ai hpe ja ja n-gun jaw shadum ya nga sai re.